Ndabaramukije mwese bakunzi bacu, bakunzi b'ibiganiro byacu. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese bivanye n'aho muherereye. Nkomeza kubipfuriza kugira imyiteguro myiza y'isabato ku bayiruhuka. Nongera kandi ndabaha ikaze muri kino kiganiro, mikaze cyane kandi musesanguzi. Karibu cyane musesanguzi. Merci beaucoup, Benita, kongera kumpa ikaze. Reka ndakuramutse, amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Ariko nk'uko ubivuze, reka nanjye nifurize umunsi wa nyuma wo kwitegurira isabato ku basanzwe bayiruhuka. Neza cyane. Wabera umunsi mwiza, ariko no ku bandi mukomeze kwikazanura mwitegurira kujoininga weekend. Neza cyane. Ubwo rero abazi kuryoherwa muri weekend babe barikazanira uko nk'uko bivuze. Abategura isabato nabo babigenze uko nyene. Ariko babikore batwibuka. Babikore. Kuko turi famille, bagomba kuzibuka ko natwe dukenera kunywa amazi Neza cyane. n'agasoda bibaye ngombwa tukagahabwa. Neza cyane, urakoze cyane musesanguzi. Rero reka se nubwo nawe ikaze muri kino kiganiro, kuko nuzi ibyo tumwa tuyageko. N'abagomba badukurikirane ntibazi ibyo tumwa tuyageko, ariko ndabamenyesha ko tuza kuyaga cyane cyane ahantu benshi bifuza ko kumva ni muri Kipopo n'ahandi, aho tuza kuyaga byinshi, aho hari amakuru mutazi mukeneye kumenya muri uno mwanya. Drone zabarashe muri Waruyazi. Kipupu. Ntiwari uyazi None musesanguzi. drone zarashe abantu. Je nguma ndi ku mwanya, Bene, nguma ndi update. Naco reka ntuseseraga. Drone zikoze mu gahogo. Reka tubanze duhere kuri ino nkuru. Sawa, Musesanguzi, inkuru ndayitegute je, biriko birarantwenza burya. Nari nzi yuko iyo abantu bafatanije urugamba bavuga ati ebana kiri play kiri neza, dutegerezwa kubishikako uko biri kose, ariko ugaca usanga hari ikindi kintu c'intambamyi citayemwo ngo donc sinubu sindabitahura, abasore ba cyangwa se abahungu ba Kagame na Sematama ngo bapfuye iki harya? Banyaranye, Bene. Banyaranye. Barasanye bapfuye iki? Mfasha ubimvuge, je Mu byarareba. Kirundi babita kunyarana. Byanteye isoni no gusubiramo. Reka wenda gutera inkuru, abantu ntibumve ko ari mwe twababwira ejo, ntibumve kandi ko ari mwe twababwira kare. Ibi n'ibindi biteye n'ubwoba, hariko haba ibikorwa biri terrible hagati ya zino nyeshamba, bene Kagome na bene Sematama. Mw'abantu mwe, ntibariko baravyorosha. Aha muri Kawere, Masha hamwe na Kabingo baratuturanye biteye ubwoba, bararasanye bikomeye. Bapfuye ikisi? Urumva izi nyeshamba Ibere ryarayaze. Nta bere ryayaze. Oya. Byagenze Oya. gute? Kubera inzara bafise, batagihabwa ka ravitaillement, bagiye gusaranda ibyo kurya, biba inka za bene gihugu. None ubu baravuga ngo ntiwazaranda y'iby'inka, ko baririmba ko aribo bafise burya buce bwose. Yego. Baravuga ngo ni FDNB, baravuga ngo ni FARDC. Inka. Oya. Mu Kirundi cyiza inka. Bagiye kwiba inka. Inka, umugani w'abanyamaguru. Bagiye kwiba inka, baba kuzigabura birabananira. Amagaburanyama. Sinzi nimba bavuga ngo iyi ni anaka, iyi ni anaka, ntabyo nzi hewe. Kubera ukurakara batangura gutubikana amasasu. Jesus. Abagwanyi icenda hapo hapo Fye. bazize Amagaburanyama. Ya. Be ntabwo byoroshe, kandi hajya bavuga ngo ndaye ubusa, ngo ni iki? Sagasema. Sagasema? Nagasema harya. Ngira nagasema, ndaye ubusa nagasema. Nagasema kuko urumva Ngira- ko icenda baraye bagiye. Agasema ni ndaye ubusa. Voilà. Ibi batanguye gukorera hajya bo nyine ubwabo babyikorera, bariko bahamagara abandi, kubera ko intambara z'ibihori zinezera ibisiga. Kabisa. Niko bimeze. Ibihori iyo biriko biragwana, ibisiga biraryoherwa, bizana icyo Nuko n'akagomba. Binoba binoba. Eh. Niko bimeze. Mu yandi majambo, bahindutse isenene Oh la la. zigwana ziri no mu isafuriya, bariko barazikaranga. Ariko urazikaranga. Ziguma zikubitana bijya bintu Zurirana. vyazo, nabo niko byabagendeye. Oh. Birababaje cyane rwose mu Birababaje cyane by'ukuri. kabisa kuko Baba bamwe bitwa ngo ni abasauveur b'abakongomani batanguye kwiba abo baje gucungura, aka urakumva. Donc bamwe bicwa na biguvu, plutôt si biguvu. Oya, si biguvu. Abandi bakaza kugabura inyama bicana. Ibaze vraiment. Noneho bonyine bari barimarira urugamba. Urugamba rwaramaze guhera, Bene, c'est vrai. Ruhera gute? Iyo tubivuga abantu ntibabyumva, mugabo urugamba rwaramaze guhera, kubera ko. Basigaye badafise impamvu n'imwe yo kurwana. Ndi mu batavyumva na jewe. Nabo nyine ubwabo uyu munsi nta mpamvu bagifise yo kurwana, yaba Twirwaneho yongera ngo iramaze no kudekarara. Oya, barafise impamvu yo kurwana kuko Nawe bagifise. Ndayifise je impamvu yabo. Ni iyihe? Kuko intambara nimba uvuga ko yaheze, bakenera gutaha, ntibazotaha mu Rwanda. Ah, umva, ah. C'est ça. Umva, kugira bagume Bagume bafise aho bacengeta baja kurondera uzi ko inka. uciye ubwenge. Bananasine Ariko bagasubira. erega Kagame yarahunze u Rwanda, nta ngorane. Ni ngorane, barashobora kunyiga, nta ngorane. Ye, iyo niyo mpamvu kabisa C'est ça. yo kuguma bagwana. Reka twibandanyirize rero musesanguzi, tuze ku nkuru yacu yabiciye bigacika kabisa, aho nka jewe maginga yatuvugana nzi neza yuko Kipupu ifiswe mvuge n'inyeshamba canke na RDF. Kitamanti. Naje ati nka jewe. Kitamanti. Nka jewe. Reka nakubwira ikintu kimwe mbere. Ariko Oya, iyo uriko uravuga Kipupu utarashika ku byo tugomba kuganirako, ngoma ngikwe ndakivuga. Mu by'ukuri Kipupu haragaragara amareresi y'inyeshamba z'u Rwanda zatwimareho zicaye hajya ku gasantere. Ujya mu influencer Rugabo batazira fande ngo ni colonel, nabyo nzi. Hadasayi wiwe. Niko numva je nza ndamuzi nk'umu influencer vraiment. Aca aragenda n'uwundi musirikare watwimareho, bafata agapoze kuri pancarte ya centre de santé ya Kipupu. Ngaha niho turi, ndababwira ntibajye abantu, ni ikinyoma cambaye ubusa, nta Kipupu barimwo. Ntibababeshe, nta yindi reresi yabo twongeye kubona muri Kipupu. Kipupu ndababwira ati Wazalendo yarabashwimuye, barahunze, baravuyeyo, n'abagihari abantu ngo wanguha wanguha. Ngaho mbwira ibyo wumvise uyu munsi. Jewe ibyo numvise ni umusenyi. Ibyahe uyu munsi numvise ngo hagabwe ibitero muri Kipupu, mugabo ngo byagabwe na RDF. Ko jewe ico nzi ni uko Kipupu ifiswe na RDF. Reka ndakubwira None ikintu. bigaba ko ibitero gute, canke nivyo niwaje wahora utubwiye? Reka ndagusobanurira ikintu kimwe. Izi drone gute ziza kwirasa? Reka ndakubwira ubyumve, sibyo? Muri Kipupu, igihe bano batwimareho bagerageje gushaka kuhigarurira, mugabo bikabananira, byatumye Wazalendo irakara, irabarasa no mu micungararo ya Kipupu ahantu bari basanzwe bari bahamaze n'igihe. Wazalendo yarahabasanze, irabarasa, baromoka, barahunga. Wazalendo aba ariyo ihashinga imizi n'ibirindiro. Uyu munsi rero inyeshamba zazindutse kugira ngo zirabe ko ziza kandi gusubira mu birindiro byazo bya kera biri mu micungararo ya Kipupu. Baraza kabisa, barashika, batangura gutana mu mitwe na Wazalendo. Wazalendo irabarasa bikomeye, Wazalendo irababangamira, irabamenasa biteye ubwoba. Nyuma barabona ko baherewe, baza gusaba umusada, renfort. Twigwaneza gusaba renfort, ati turabona ko byakomeye, turi uku ntaco turi bushe twokora, nimuduhe umusada. Nyuma haca haza renfort. Renfort ije, wowe sinzi ko wewe mugabo wewe ntabyo wowe warakoze. Twari ukuntu twagwanisha inkoko, je nkazana inkoko iwacu, ubundi akazana inkoko iwawe. Kabisa, nabikoze. Tukazitera. Wowe warabikoze ibyo? Narabikoze. Oyaye. Aha. Oyaye, ibiro nibyo byabaye hajya mu micunga ya Kipupu, urumva? Yego. FARDC iriko irasista, iriko irarorera buke buke ibiriko byipasa. Kumbure na RDF yariko irarorera. RDF yona ko abayo banyawe, itanga umusada, irungika renfort. FARDC ati: "No, no, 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 bareke bajya abana bacu bajya nyine birwanire." Birwanire. Ubutsinda atsinde, ubutsindwa atsindwe. Kurungitse renfort, baciye bagutsa drone Aya. yo mu bwoko bwa CH4. Zica ziraza zirakubita ijya renfort yarije. Yewe. Nta nimwe, nta bashitseyo. Zabakubise kabisa, zirabakubita, zirabagira yondo yondo. Nta renfort yase hariya mu kigo ya Kipupu. Abari bariyo rero baca biga kwibako. Oh. Kumbe nuko byagenze. Uca wumva nawe nyine iyo byahereye. Wazalendo yabanyutse fresh fresh, irabanyuka, irabasobanuza icabazanye kubavyonga. Ubufasha basabye ntibwashitse. FARDC yacaye gusa drone irabamesa. Nuko byagenze hariya muri Kipupu. Abakiririmba ngo twimareho, ngo yica muri Kipupu, ho nta makuru mufise. Ibi nama nabivuze kenshi. Mu bisanzwe, bene, mu bisanzwe nama nabivuze, ndabisubiremo. Akenshi no mu masentare yacu hano uzosanga abarenze urwamo abandi bagaragara nk'aho aribo bafise ukuri. Izi nyeshyamba, kubera ko zashize inguvu mu itangazamakuru, uzosanga ibinyoma byabo byagiye byemerwa nk'ukuri. Mugabo c'est pas vrai, siko bimeze, ntabwo ariko kuri. Ibice byinshi baririmba ko baribo babifise hajya muri hauts plateaux nka Kipupu, Kimete, byagenze gute? Ntumvise ingene babagenje? Je nzobareka. Ariko basi Bazogume baririmba gusa ko batsinze. Batatsinze ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Kubera ko kajya kari misi ko kagwana. Mugabo abazokenera amakuru y'imvaho bazoyabaze abasirikare b'u Rwanda bariko barahagwanira canke abo muri Twimareho. Twimareho bo barabizi cane rwose, bakubwira bati kuza kurwanira mu kiyaya ca Rusizi ntitugeza. Ikirima, ntitushobora kumanuka. Kumanuka muri territoire ya Uvira Ikirima. ntitugeza aho twahaboneye. Mugabo abatabizi bicaye mu Rwanda akaguru ku kandi, bariko bihereza bwa busaporo bwabo bubakona ngo Kipupu ngo irimo ngo abahungu bacu rwose. Ninde yabahenze? Muzaperereze, wazarindikira bakoramwo akazi. None hari akantu uvuze mu mpera uvuga ngo ninde yabahenze yuko ngo Kipupu ngo ifiswe na RDF? M23 ifise ubuce bungana gute, canke mvuge coalition ya RDF ifise ubuce bungana gute? Bo bene, mu bisanzwe izi ntambara ziko ziba muri Kongo, biragoye ko umugwanyi runaka yemeza ko afise agace runaka. Par exemple, nk'ubu inyeshamba z'u Rwanda zirashobora kwemeza ko zifise Goma, ça c'est vrai. Zirashobora kwemeza ko zifise Bukavu, ça c'est vrai. Mugabo kuza ngaho barimbe ngo bafise Minembwe, aba ari ukwihenda cyane rwose, aba ari ukwihenda. Aha mu misozi miremire ya Mwenga na Fizi, mu by'ukuri bafise ibice bike cyane rwose. Tahura kino kintu: abazarendo bahanganye nabo ni imvukira zo muri ajya ma localités, ni imvukira kwa kundi zino nyeshamba zaraswa muri Minembwe, za Twimareho, zumva umuriro ubaye mwinshi zigaca zikura umwambaro wa gisirikare, zikinjira mu mazu y'abenegihugu. Tahura ko na wazarendo ishobora kuba yokora ibyo, kuko bariko bagwanira iwabo. Ni nayo mpamvu iki gisirikare cy'u Rwanda nabo bari kumwe bariko bagira échec nini cyane rwose hano muri iyi misozi miremire ya Fizi ndetse na Mwenga. Biragoye kurwanira ahantu uri umuroberi, abenegihugu batakwiyumvamo, biragoye cyane. Hari hano bagwanira abarobera akakwimvamo. Ehe, none dufata akarorero mu Burundi, ahantu CNDD-FDD yagwaniye batayumvamo ni hehe? Canke Palipehutu FNL ni hehe? Wasanga abenegihugu babiyumvamo, kuko baba babona ko bacinyijwe na leta ihari. Ni ukuvuga gushigikira abaroberi byagaragaza ko bakeneye impinduka, byagaragaza ko bakeneye ko ibya leta ihari ihava, canke hakaza leta yumvikanywe ko na bose. Aba baroberi ba Kagame bo muri Kongo bariko bagwanira mu buce abenegihugu batabiyumvamo, abenegihugu batabashaka. Nta nico biba- Ibituma rero n'agace bafata usanga bariko bagandagurwa n'amasumu, babaha uburozi, babaha ishano, bashimuta kamwe kamwe, kubera abenegihugu batabashigikiye. Ni ukuvuga abenegihugu bo baca baguma batanga amakuru ku gisirikare cy'igihugu no ku bazarenda. Rero ukubwira ngo igisirikare cy'u Rwanda gifise ngo ubuce ubu na buriya aha muri Sud Kivu, ego, hariho ahantu usanga mu by'ukuri bahamaze igihe, n'abenegihugu baho usanga babiyumvamwo kubamenyera. Cyane cyane nko muri aya ma localités usanga arimwo Abanyamurenge cyane. Kubera ko Abanyamurenge bahenzwe ko izi ntambara zo kubarondera igihugu, abenshi mu by'ukuri barashira umutima cyane ku baroberi, kubera ko barahenzwe ko ari abaje guhabuza ubwoko bwabo, barahenzwe ko ari abaje kubarondera igihugu cyabo bazokwigenga. Aha rero urumva ko gushyigikira abaroberi cyane cyane ku Banyamurenge birumvikana, barahenzwe, kuko n'uwo ari we wese yohendwa. Mugabo woza amafuriro ngo uje ko ngo uwo basigurira iki? Woza mu Babembe. Ngo basigurire iki? Bizokunda. Ntibikunda. Yego. Niyo mpamvu rero ukubihenda ngo agace runaka ngo barakigaruriye ngo 100%. Wapi, ibi si byo. Mugabo hari ibintu by'ibisiga-bwenge musesanguzi, kuba wumva yuko Wazalendo ishobora kuduza, plutôt FARDC, FARDC. ishobora kuduza drone igakubita renfort ya RID, aho kukubita bajya bose bahari kugira ngo ako gace kavemwo izo nyeshamba, bikanka, bakaguma babarekeyeyo. Ni ibintu bidatahutse. Niyo mpamvu baguma bavuga yuko hari ibintu byo gwikeke ahandi. Nta bwikeke, Beni. Ni ukugambanira. Ni mu bitahure, mu byumve, mu bimenye. Jewe sinzopfa nshigikiye FARDC Tshisekedi atarayikoramo utunenge. Oya kabisa, kubera ko uyu munsi umuntu aribaza ikibazo: bajya abagwanyi bagiye kugaba ibitero bajya muri Kipupu, mu micungo ya Kipupu, amakuru yaraye azwi. Wazalendo yari isanzwe izi yuko baza kwigabamo igitero, sibyo? Kubera iki drone, mugani wawe, zitahagurutse ngo zibaneutralize batarashika kuri front? Question mark. Ibi ni wenda kubwira nti rero niyo mpamvu Tshisekedi intambara ariko azigwana uburyo Kigali itari byiteze, n'uburyo Abakongomani batabyiteze, wanashaka n'abantu bose batabyiteze. Ni kubera ko yasanze ataba ofisiye afise. Aba ofisiye bo gukomanda afise ni abakomanda le plus stratégique. Uzokumva ngo FARDC mu gace runaka ngo bagize le plus stratégique. Raba kwanza iyo FARDC ako gace yaririmo, bari muri position de force, mugabo ukumva ngo bakomanze le plus stratégique. Kubera iki? Agafaranga baba bahaye umukomanda wa FARDC bituma yemera gutanga akarere. Ibi nibyo biriko biradindiza urugamba rwa Kongo. Rero kubona bashobora kuba n'iyi renfort bashobora kuba bayineutralije, ubundi nuko baba bavuga bati kwa kundi ba bandi bacibwa urubanza rwo gupfa, abandi bagacibwa imanza zo guherayo kubera ko byagaragaye ko bagambaniye igihugu, reka je nikureyo basi kuri iyi nshuro mpagurutse ka drone, bagenda baneutralize, nta kibazo. Abampa amafaranga nzobasigura yuko atayandi mahitamo nari mfise. Sino mu by'ukuri FARDC yaranyegewe cyane. FARDC iragwaye, yarabunzwe, irimwo umugera wa ruswa. Ariko rero umusesanguzi, turazi neza yuko waratubwiye yuko FARDC yuzuyemo abakabilista, abasirikare b'abakabilista, kandi wamutubwira yuko Tshisekedi yama déclare avuga yuko atagisirikare afise. Tukaba twatanguye tubona intambara M23 iguma yavansa, yavansa cyane, ariko twarabonye impinduka. None ni gute twabonye impinduka kandi harimo abakabiliste benshi? Bo hari igikorwa Tshisekedi yakoze, Bene, co kugerageza kugabanya abakabiliste, kandi uburyo yabagabanijemwo bwari uburyo bwatumye n'abandi basigaye bagira ubwoba cyane gusumba. Urumva, ni uburyo bwatumye n'abandi nubwo babikora mugabo bahesha, bajugumira, bakavuga bati bakanaka baca ubwo gupfa baranyonzwe, bakanaka bazihora mu munyororo, reka nanjye imiyaga. Urumva, mugabo ikindi naco ni uko Wazalendo yarahawe inguvu ku rugero rwo hejuru. Wazalendo yarahawe inguvu. Urundi ruhande, abafatanyabikorwa ba FARDC barabyitwayemo neza cyane. Ariko kandi Tshisekedi ntabwo yicaye. Warabonye ko yaremye Black Snake. Nyuma ya Black Snake aza kurema na Rezibu. Aba n'abantu baje kuzana impinduka ku mirongo y'urugamba. Aba barahinduye ibintu ku buryo byaje gucanga Kagame n'abambari biwe. Uko bibaza ko urugamba rugiye kugenda siko rwagenze. Ntiwibaze rero ngo urugamba rwahindutse ngo ni uko ngo abakabilise baheze muri FARDC. Wapi. Donc n'aba bafatanyabikorwa babazaninde kubw'igihugu cabo. Ya, n'aba basirikare bashasha Tshisekedi, bino bisirikare yaremye bishasha. Neza cyane. Yeah. Yes, reka ndagushimiye cyane rero musesanguzi ku makuru ukomeza ubandanya kuduha. Ubwo reka nsabe abakomeza kudukurikirana bakomeze kubana natwe. Utarakora subscribe, uriko urahomba cyane, kuko hari amakuru amwe amwe utagenda uronka kubwo kutakora subscribe cyangwa gudusangiza ibiganiro bagenzi banyu bashobore kuba bomenya ibiko biripasa hano iwacu, cyane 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 mu karere. Reka ndabashimire muri rusange, mukomeze kubana natwe, mukomeze kugira imyiteguro myiza y'isabato. Naho ubutaha mu bindi biganiro. Murakoze cyane.